adalah salah satu desa yang terletak di Kecamatan Dempet, Kabupaten Demak. Kata Balai Romo berasal dari kata bale yang berarti pekarangan dan romo yang berarti kepala keluarga. Jadi, Desa Balai Romo memiliki arti yaitu beberapa orang kepala keluarga yang menempati daerah pekarangan di sebuah desa. Di Desa Balai Romo terdapat beberapa fasilitas umum yang menjadi peninggalan masyarakat Desa Balai Romo terdahulu yang masih terpelihara hingga sekarang, seperti sumur balai, makam balai, dan sumur watu. Desa Balai Romo dipimpin oleh seorang kepala desa yang membawahi beberapa perangkat desa. Desa ini memiliki luas wilayah kurang lebih 402.260 hektar yang berbatasan langsung dengan Kota Semarang di bagian barat, Kota Purwodadi bagian timur, Kota Kudus dan Jepara bagian utara, dan memiliki batas-batas desa seperti Desa Kebonsari sebelah utara, Desa Kunir sebelah timur, Desa Jeruk Gulung sebelah selatan, dan Desa Kedongori sebelah barat. Secara administrasi, Desa Balai Romo dibagi menjadi 3 dusun, yaitu Dusun Balai Romo, Dusun Winong, dan Dusun Tanggung Harjo. Dari beberapa dusun ini terbagi menjadi 5 RW dan 18 RT. Secara geografis, Desa Balai Romo terletak di sebelah barat laut atau barat Kota Demak dengan ketinggian berkisar 0-100 meter di atas permukaan laut dengan suhu udara rata-rata per tahun yaitu 23 derajat Celcius sampai 30 derajat Celcius. Desa Balai Romo memiliki tipologi tanah yaitu hamparan tanah yang sebagian besar untuk kegiatan pertanian dan sisanya untuk tanaman budidaya. Desa Balai Romo merupakan salah satu desa yang memiliki tanah yang subur karena sifat tanahnya yang berhumus dan adanya sumber mata air, sehingga sangat mendukung untuk kegiatan pertanian di Desa Balai Romo. Persentase kondisi wilayah yaitu lahan sawah sekitar 44,8% dan lahan kering yaitu 55,2%. Jumlah penduduk Desa Balai Romo sendiri, yaitu data terakhir pada per Oktober 2018, mencapai 3.400 penduduk. Dengan penduduk perempuan sebanyak 1.725 dan penduduk laki-laki sebanyak 1.675. Potensi-potensi yang ada di Desa Balai Romo yaitu seperti adanya kelompok tani dalam rangka untuk mempermudah mendapat stok pupuk pertanian, tersedianya lapangan sepak bola, dan gedung olahraga, sumber daya manusia yang banyak, serta ketersediaan berbagai sumber daya alam dan kondisi lingkungan hidup yang lestari. Banyaknya tempat-tempat ibadah seperti masjid dan musola. Selain itu, tersedianya lembaga-lembaga pendidikan umum seperti sekolah dasar dan TK maupun madrasah diniyah. Banyaknya sungai untuk membantu proses irigasi pertanian, selain itu untuk kebutuhan sehari-hari. Beberapa masalah yang terdapat di Desa Balai Romo yaitu masih belum selesainya program pembangunan pada beberapa sarana dan prasarana desa. Terbatasnya penggalian sumber-sumber pendapatan desa. Masih terbatasnya kreativitas masyarakat dalam menunjang ekonomi keluarga. Dan masih kurangnya pemanfaatan beberapa potensi desa. Itulah beberapa gambaran umum dari Desa Balai Romo.